Nou, mi por bisa ku hopi orguyo ku e ta bai hopi bon ku Bonlab. Nos ta echt full den un transishon. Manera añas largo nos tabata echt e laboratorium spesial solamente pa e medische diagnostiek. Nos ta prek pa dokter di kas, pa spesialistanan. Pero awor aki nos ta den transishon despues e desishon ku a wòrdu tumá dor di politikonan den Eilandsraad i e BC. Ku nos ta sigui ku un laboratorio ku ta bira ègt un laboratorio di GGD eigenlijk, di e publieke gezondheid. I awor aki nos ta desaroyá den un laboratorio di environmental. Dus nos ta bai haya hasi tèst pa awa, nos ta hasiendo esaki kaba hopi aña akreditá tambe. Pero awor aki nos a breid uit ku voedselveiligheid i nos ta bai sigui ku luchttesten i testen di tera. I asina nos ta breid uit full nos, ja, servisio pa e publieke gezondheid, e GGD. Akreditashon ke men ku Bonlab awor aki ta para riba nivel internashonal ku nos ta renombrá pa tèstnan di laboratorio. I esei ke men ku e inspekshon di Hulanda a bin wak kon nos kalidat ta. I pa base di esei nan ta mira awor ku nos tur nos tèstnan, tur nos proseduranan, tur kos ta kumpli ku e norma ku ta e ISO 15189. I asina ku nos a pasa dor di dje i nos haña un sertifikado pa prueba ku nos kalidat ta kumpli ku e normanan akinan. I esei ke manera ku nos nos por brinda servisio ku kalidat altu tambe. Kada kuantu aña ta bini e kòntròl aki? E kòntròl ta bini kada aña. Anto asina ya si tin mas tèst tambe ku nos ta hasiendo èkstra tambe eseinan tambe lo wòrdu inkluí tambe ora pa e siguiente siguiente periodo. E ampliashon ta mas bien riba e parti di salubridat públiko. Esei ta enserá ku nos haña un spesífiko tarea pa hasi esaki pa OLB. Anto esaki a pasa ku éksito total pasobra tabata promé bes ku nos a entregá esakinan. Anto nos ta kontentu i nos a haña asta un komplimentu grandi ku nos a hasi un uitbreiding asina grandi, un ampliashon anto asina grandi ku nos a pas'é ku sukses. Nan a bin pa tres dia pero den dos dia nan a logra hasi tur e departamentunan nesesario. E parti di ku nos a haña e ampliashon riba dje ta spesífikamente un opdracht ku nos a haña di parti di GGD, ku ta Salubridat Públiko, ta pa e parti di dengue, zika, chikungunya por ehèmpel, pero tambe esun di soa poli ku nan a kuminsá ku tur hende por anónimamente tèst nan mes riba un par di malesanan seksual ku ta por ehèmpel chlamydia, geo. Seka hende hòmber i hende muhé no tin edat pa esei. Nan por disi yama nun number, anto nan por hasi tèstnan ei gratis. Manera mi kolega splika, e akreditashon tabata tambe pa e departamento di pre-analise. Pre-analise ta kaminda bo ta mira e kuementu di sanger, e bali, pero tambe e departamento di verdeel, kaminda nos ta separá tur e tèstnan. Esaki nos ta den preparashon awor aki huntu ku Fundashon Mariadal pa amplia nos pre-analise pa nos por brinda e servisio na komunidat di Boneiru kompleto. Pues boso ta bai traha ful huntu ku Mariadal awor aki? Korekto. Ainda nos ta den kombersashon huntu ku nan kon esaki ta bai zit eruit, pero si nos ta den kontakto semanal huntu ku nan pa mira kon nos ta bai hinka e struktura den otro pa asina nos por sigui brinda un bon servisio na e komunidat di Boneiru. Tambe nos kier a tuma e oportunidat di invitá komunidat kompleto di Boneiru pa bin prek serka nos. Nos ta habrí di mitar di shete te ku kuator djatardi. Bo por prek te ku dos or i despues di esaki por pasa pa tuma resultado. Hopi bia nos ta haña e pregunta si por usa tur dos formulario, dus esun di Bonlab pero tambe esun di Fundashon Mariadal. Esaki no ta problema, bo por bini ku bo formulario di Fundashon Mariadal i hasi bo tèstnan akinan serka nos na Bonlab. Nos koleganan ta ei pa brinda bo un bon servisio, pues Boneiru kompleto, esaki ta un yamada na bosnan, pasa serka nos ku e sanger i asina bo por haña bo resultado in no time.